Промышленнай тэрилтэлэр үлэ миэстэтин таһаараллар. Биир улуус холобурун ыллахха, аҥардас былырыын Сунтаар улууһуттан сүүстэн тахса киһи үлэнэн хааччыллан турар. Итинтэн баһыйар үгүстэрэ Анаабыр алмаастара тэрилтэҕэ. Бу күннэргэ Айхалга тутааччылар бөлөхтөрө барда. Ольга Захарова салгыыр. Былырыын улууска ыытыллыбыт икки үлэ дьаарбаҥкатын түмүгэ үчүгэй, уопсайа сүүстэн тахса киһи сыл устата промышленность тэрилтэлэригэр үлэлии сылдьаллар. Кэнники кэмҥэ дьарыктаах буолуу киинэ сүүмэрдээһини кичэйэн ыытар буолан, уурайыы, сыыллыы суоҕун кэриэтэ, идэлээх квалификациялаах дьон ытыс үөһэ сылдьаллар. Саҥа сыл маҥнайгы баахтатыгар барааччылар сүнньүнэн тутааччы уонна суоппар идэлээхтэр, бары ыал аҕалара промышленность тэрилтэлэригэр үлэлээбит уопуттаахтар. Урут бастаан огранка үлэлиирдиитим. Онтон ол уурайбытын кэннэ куораттыахха буолбутун кэннэ тутуунан дьарыгырбыт. Бастаан куоракка баран үлэлээтаабытым ол огранкаларга. Онтон кэлэн манна тутуунан дьарыгыран уже ол туранна иипыларга үлэлээн экен илдьибит. Толору үлэлээн, мииннэйгэ үлэлиирдиитим. Вахта. Онтон быйыл буолла тобугу занятость нөҥүө Манна заявка биэрбит. Это основное бэрээдэктээх буолуохха наада. Уонна туран олорон били утуйан хаалбакка бартыгынара бэрээдэк ирдииллэр. Сунтаардааҕы дьарыктаах буолуу киинин директора Александр Николаев сүүрбэччэ сыл үлэлиирин тухарын промышленность тэрилтэлэригэр элбэх киһини үлэҕэ ыытта. Этэр этиитэ, баҕа санаата биир, кылаабынайы үчүгэйдик сылдьыахха, үлэлиэххэ, оччоҕо харчы баар буолуо, олоххут тупсуо. Бүгүн 12 киһи ыыта турабыт. Барыта кэпсэтии барда, уопсайда үлэ хамнас батыһаатыбыт. Ыйда орто хамнаса где-то биир алтан тыһыынча буолуоҕа. Айхалга удачныга барарга улахан конкурс буолар диэххэ наада. Оны бүгүн баҕалаах элбэх. Оны февральга, оны мартка эмиэ очередной наборда буолуохтара. Быйыл кириисис балаһыанньатынан олох-дьаһах үлэни булуу уустук кэмигэр саха дьоно бу курдук өрөйөн-чөрөйөн үлэҕэ тииһэн истэрбит ханнык. Ольга Захарова, Михаил Сивцев, Саха телевидениета, Сунтаар.